siz biraz daha küçük bir şey yapacaksınız. Biraz daha küçük bir top atacaksınız. İlk başta yine Osmanlı çiftliğinin notunu attıktan sonra 4 kilometre ileride sizi bir arkadaşınız yukarı doğru yönlendirecek ve 12 farkında girmiş olacaksınız. 7.3 kilometrede çek boyutunuz var. Su istasyonunuz var. Bu su istasyonundan sonra 2 kilometre yukarı doğru gidip sonra tekrardan Osmanlı çiftliğinin yanından geçerekten geçmiş olduğunuz yoldan tekrardan geri döneceksiniz. Şunları da göreceksiniz. Osmanlı çiftliğini göreceksiniz. Birkaç çiftliğinin olduğu bölümünü göreceksiniz. Tarihi iki uyulmuş çınar ağacını da göreceksiniz. Hepsini görmeniz için zaten 4K parkını önce döndürüyoruz. Ondan sonra 13K parkını döndürüyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. Hangi renkten gidiyoruz? Haydi. Hepsi aynı. Sizin mavi rengi. Ama mavi işaret görürseniz onu devam ediyorsunuz. Ama kırmızı bantları şey yapıyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bant var. Evet, hazırız. 10 saniyeye sayacağız. Biraz sesiye başlayacağız. Kenan Beyazı'nız. O zaman 10, 9, 8, 7, 6,